Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilande onorár bái Moulana Abu Anas Arkani, mudire madrasa Emdadul Ulum. Te onorár muúntu uggúa muktasar hádis corif loiyóre házir óigiyí. Hádis corif óilde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz samiine mukarram, hás gorí zedún Ruáingga báiyain decór baáre bútore asó, ei beggúne de asé hádis fúni ze zeddúr fare eddúr amólor niyote fúniyóre amól gorí duniyaittí kissú foyuzat hásil gorí zaiyum buli, zai fariyum buli añí bicí acá gorír. Allah pak tabarok taala beggúnore toufik dan gorouk. Te hádis corifor mazé janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam boyan gorér, من صام رمضان, ze honikiyé Romzan córifor ruza raikké, Romzan córifor ruza rakónor fore, ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Ítara Romzan córif zonor fore e Cawal mac ibár mariya, te ze honikiyé e Cawal macor mazé sóuwa ruza rakíbo, Allah pak tabarok wa taala Romzan córifor ruza cóho milai bonda híbare de asé ekkán kaád dibo de, hóde fura bosóttiya bonda híbaye de asé ruza raikké, alhamdulillah, endilla ekkán kaád bonda híbare diya zaibo. Ze honikiyé Romzan córifor ruza rakónor fore Cawal macor mazé ar sóuwa ruza rakíbo, nofóliya ruza, Allah taala bonda híbare fura ek bosór ruza raikké de sóab dibo, alhamdulillah. Etebare Cawal mac ibár mazé sóuwa ruza, te beggúne de asé ze zeddúr fari rakíbolla cesta goríyum. Te hás gorí bicí goromor mousum. Te ibá honó aziya Cawal macor mazé te hondin dóra foribó de, honnán tuli dóra foribó de, héndilla tarík mutayin nái, dóijja nái. Te hádis corifor mazé te sóuwa ruza Cawal macót dóitto hoiyé de zuwa, te híba lagataró dóra noforibó. Aziya eggúa dóijji, dui tin din baade ar eggúa dóijji, fañs din baade ar eggúa dóijji. E bafe Cawal mac fúraiti fúraiti, mac yíanor mazé de asé aziya 9 tarík óiye. Te aró de asé 21 din foijjonto cómo asé, yíantu ze ziyántu cúzuk fai, yíantu dóri dóri zodi mac ibár mazé ze honikiyé sóuwa ruza dóri di faribó, Allah taala fura ek bosór ruza raikké de sóab bokcíc goríbo, alhamdulillah. Te hás gorí ruzar fozilot, ruzar dam, ruzar ajor ókkol bohút bicí. Te kiyamotor maçor mazé manúic ókkol jonnotot zaibo de rasta ólor bútore, ei jonnotor rasta ólor bútore ekkán de asé dorwaza, jonnotor ekkán rasta, ziyánore Babur Roiyan buli hoó. E Babur Roiyan hoó de zaga, dorwaza híyanottú rasta híyan bái, honó oinno abed, oinno ebadot goríya honikiyé híyan bái zai nofaribó. Híyan de asé hás, moksús, Allah taala raikké de asé. E saimin hozorot ólolla, ruzadar ólolla buli hoó de asé Allah taala Babur Roiyan híyanore raikké. Te ze honikiyé de asé e Romzanor ruza, héndilla nofóliya ruza ókkol añára te dóriyum, te hínor bodolar mazé Allah taala añárare Babur Roiyan yían nosíb goríbo, alhamdulillah. Te añára beggúne de asé Babur Roiyan bái, e zaga híyan bái, rasta híyan bái, añára beggún jonnotot zai fariyum. Añára zodi ruzare raikké de óite gile, etebare zeto bicí rakí fare, toto bicí fozilot, zeto bicí rakí fare, toto bicí fozilot. Te hás gorí e Cawal macor mazé de asé sóuwa raikké de asé, e sóu ruza ibá, buraburi dóitto de ibár de asé becá bicí fozilot. Te hásiyóte añára zeddúr fari, te dóribolla cestha goríyum. Te hás gorí de asé, aññí gunágarolla ekka dua goríba. Ze honíkiye de asé, añár bídiyo lok ekka dua maré de asé, noforáiba. Aññí onorálla incálla dua goríyum. Allah taala more ar onoráre, fura duniyair musolmanoré, zendila Romzanor ruza dóribolla Allah taala toufik diyé, kobul goijjé, héndila Cáwal macór maré sóuwa ruza dóriyoré, fura bosóttiya ruza dóijje de hélestit goríyoré Allar dorwazar maré házir ói faribólla bóliyoré de asé Allah taala beggúnoré toufik dan gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.